Yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu. Nyalakan juga lonceng notifikasinya ke teman-teman tak ketinggalan video terbaru dan menarik dari channel Simasteng. Terima kasih.
Oke, jadinya sudah siap dan terdapat sudah tidak keruak lagi, sudah kuat. Oke, terima kasih. Yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu. Nyalakan juga lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan video terbaru dan menarik dari channel Simasteng. Terima kasih.